Мый кызыт Аркадий Букетовын «Эдеген» поэмыж гычын сарыш кайме, ачажын сарыш кайме нерген ужашым луднем. Сарын первый кече угыч шинчаштем. Шыраталин кече, шыргыжын суртем. Чӱчкалтен чонемже лоҥына курем. Толын ялышкемже юбилей пайрем. Кечывал тураште шочын утына, кумдыкет юнгалте тавалтен ешна. Маныт, шыл ок лий гын, йӱр огеш оптал. Молан чытырналтын кайыш шочмо ял? Шарлыш кенеташте сар нерген увер. Пуйто сирдлыш дамбе пытыш кукшо вер. Лиеш шыде толкын калык шинчавӱд. Пуйто теҥыз шолын Родина ит лӱд. Лектын кайыш фронтыш пел я тунамак. Ешым тулык кодыш, о, мыняр салтак! Эр кас вӱр гай солык пӧрдыш кундемнам. Шӱлыкаҥе олык. Шыжым вученам. Тӱтыран эрдене школыш вашкенам. Поро сугынь дене ужатен ачам. Сумкаштемже ыле лачак букварем. Тыгеракын шыле модышан урем. Тылзе гычын фронтыш кайыш ачаем. Кок ий гычын колтыш юмыжак мӧҥгем. Тыгерак мандале йывыртен авам. Тауштен кумале чӱктынак сортам. Нева сер воктечын тольым черланен. Пӧртылмек малдале ачаем. Тылзе наре эмлыш тудым аваем. Эм йошкар ушмен. Ыле тудо ток. Керте шудо черым ой кузе сеҥен. Фронтышко боецым угыч ужатен. Чер ачам ыш сеҥе. Йӧрыктыш пуля. Уке, ашпу йӱкым койо лач омеш. Пуйто келын ликым ваштареш толеш. Ачаем папалте, ынде мом ыштет? Белоруссий мланде лие тӧшакет.